daha teşekkür ediyor. Konuşmalarını yapmak üzere Yalova Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Gürel'i kürsüye teşriflerini arz ediyor. Çok değerli Vali Komutanım, Vali Yardımcımız, Belediye Başkan Yardımcılarımız, ilçelerimizin belediye başkanları, değerli meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, çok değerli Yalova halkından katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun süreden beri üzerinde valiliğimizle beraber çalıştığımız Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Burası çok ham bir haldeyken ilgili müdürlüklerimizin de desteğiyle kısa zamanda burada güzel bir tesis oluşturduk. Tabii bugün gördüğünüz kısım bu tesisin ilk bölümü. Daha sonra burada inşallah yaklaşık 600 metrekarelik veterinerlik binamızı göreceksiniz. Beraber doğa yaşamı koruma müdürümüzle beraber organize ettiğimiz daha değişik belki bir minik pati otel göreceksiniz. Yani muhtemelen inşallah bir yıl sonra çok daha kalıcı olan, çok daha değişik hizmetlerde verilen bir merkeze sahip olacağız. Şimdiye kadarki amacımız şuydu, olmayan bir şeyi devletimizin de desteğiyle var etmek, doğru bir başlangıç yapmak. Burada 75.000 metrekarelik bir alanda organizasyon yaptık. Yaklaşık 60.000 metrekaresi bunun doğal yaşam alanı. Geriye kalan kısmında da gördüğünüz padoklarımız oluşturuldu. Yaklaşık, yanlış konuşmayayım, 1160 tane sokak köpeğimiz burada şu anda kontrol altında. Padoklarda ayrı ayrı tutuluyorlar. Eğer hasta bir hayvan varsa onların bulunduğu padoklar ayrı. Tabii bu padoklarda da geçici bir müddet kalıyorlar. Ondan sonra alışma süresi bittikten sonra da doğal yaşam alanına nakilleri oluyor ve olabildiğince rahat orada hayatlarını idame ettiriyorlar. Bu sırada birkaç tane de veri vermek isterim size. Biz 2025 yılına ait verileri veriyor. 1835 tane mikroçip uygulaması yapmışız. Yaklaşık 1527 tane kedi ve köpek kısırlaştırma işlemi yapmışız. 308 tane sahiplendirme gerçekleştirmişiz. Bu çok önemli. Buradan da bir çağrıda da bulunmuş olalım. Sonuç itibariyle biz yerel yönetim birimi olarak görevimizi yapmaya gayret ediyoruz ama bizim sokak hayvanlarımızı, kedilerimizi, köpeklerimizi ve diğer hayvanları esasında sahiplenmek, onları daha sıcak, daha samimi bir ortamda bulundurmak çok önemli bir görev. Buradan bütün vatandaşlarımıza da bir çağrıda bulunmak isterim. Sadece sokak hayvanlarını seviyorum demek yetmez. Sahiplenirseniz çok daha doğru bir vatandaşlık görevini yerine getirmiş olursunuz. Olabildiğince burada gereken emeği verdiği için değerli muhtarımızı, Paşakent Mahallesi muhtarımızı Cemal Bey'i yanıma davet etmek olması hasebiyle onları yanıma davet ettim. İnşallah bu alan her geçen gün daha da içerikli hale gelecek ve daha da güzelleşecek. Bu anlamda bu süreçte buranın oluşmasında bize destek veren, emek harcayan, başta Sayın Valim olmak üzere ilgili tüm müdürlüklerimize, herkesin huzurunda, duyarlı bütün vatandaşlarımız, herkesin huzurunda çok teşekkür ederim. Her geçen gün, her geçen ay, her geçen yıl çok daha içerikli, verimli, daha kaliteli, konforlu bir sokak hayvanları rehabilitasyon merkezini hep beraber oluşturmak üzere hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Gerçekten çok uzun zamandır, yaklaşık 10 aydır devam eden çok yoğun bir çalışma neticesinde bugün burada doğal yaşam alanını köpeklerimiz için, sokak köpeklerimiz için hazır hale getirdik. Ben başta belediye başkanımız, belediye başkan yardımcımız Mesut Bey'e, muhtarımıza, veteriner müdürümüze, özellikle özel idaremize, buraya onlar da çok büyük destek verdiler. Doğal Koruma Müdürümüz Nevzat Bey'e, hep birlikte aslında Bahattin Bey'e, burada çok emeği var, vali yardımcımızın, Kadıköy Belediye Başkanımıza. Burada hakikaten şunu yapmaya çalıştık.
sokakta dolaşan, gerçekten yem bulmakta zorlanan, bakımsız, hasta hayvanlarımızı burada rehabilite edip aynı zamanda doğal yaşam alanında onların da onurunu kırmadan çok güzel bir şekilde bakılabilecekleri bir ortam hazırladık. Biliyorsunuz çok yakın zamanda çok hoş olmayan bazı kazalar yaşadık. Sokak hayvanlarından bir tanesi bir çocuğumuza saldırdı. O saldırı neticesinde uzun bir dönem bu çocuğumuz yoğun bakımda kaldı. Çok şükür şu an sağlığına kavuştu. Biz burada şunu gördük. Gerçekten bizim bu duruma el atmamız gerekiyordu. Tamam, yani hayvanlar bizim de dostlarımız, en sevgilimiz ama onlara en iyi şekilde bakabileceğimiz doğal yaşam ortamlarını bu şekilde oluşturmamız lazım. Merkezde yaklaşık, başkanım da biraz önce bahsetti, 75 dönüm yer ormandan belediyemize tahsisi gerçekleşti. Çınarcık'ta aynı şekilde orada da 45 dönümlük bir yer belediyemize tahsisi yapıldı. O da bitmek üzere. Yakın zamanda onun da açılışını gerçekleştireceğiz. Çiftliköy'de gene aynı şekilde 35 dönümün üzerinde bir yer Çiftliköy Belediye'mize ayrıldı. Onlar da çok güzel bir doğal yaşam alanı ve rehabilitasyon merkezi oluşturdular. Onun da açılışını gerçekleştireceğiz. Armutlu'da belediyemiz barınağı tamamladı. Hayvanseverlerimizle birlikte çok kısa bir zaman içerisinde orayı da hayata geçireceğiz. Ve Altınova'da da belediyemiz ve bir hayırseverimizle birlikte çok güzel, çok muhteşem bir barınak yapılacak. Ve bunun içerisinde aynı zamanda bütün bu barınaklarımıza yetecek yem üretimi gerçekleştirilecek. Ve bu diğer barınaklarımıza da biz buradan yem desteği vereceğiz. Yani şunu söyleyebilirim, Yalova'da inşallah 2026 yılına geldiğimizde biz bütün barınakları tamamlamış ve sokaktaki hayvanların neredeyse tamamını bu barınaklarda uygun şartlarda bakıyor olacağız. Yaklaşık elimizde 6000'in üzerinde 6100 hayvanımız var ve bunun biz %66'sını şu an halihazırda bu barınaklarımıza misafir ediyoruz ve belediyelerimiz bunlara zaten en iyi şekilde bakıyorlar. Dolayısıyla ben buradan bütün belediyelerimize, Merkez Belediye Başkanımıza, Çiftlikköy Belediye Başkanımıza, Çınarcık Belediye Başkanımıza, Armutlu Belediye Başkanımıza ve Altınova yeni kurulacak barınakla birlikte bütün belediye başkanlarımıza yapmış oldukları hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Uyarınca bu barınakların en iyi şekilde kurulması, işletilmesi ve devam ettirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz de devlet olarak bu projenin her zaman yanında olduğumuzu, devam ettireceğimizi, destekleyeceğimizin sözünü buradan vermek istiyorum. Bütün hayvanseverlere de desteklerinden dolayı ayrıca çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha iyi olacak. Bu bir başlangıç. Bunun daha ileriye gitmesi, daha iyi şartlarda hayvanların bakılabilmesiyle ilgili de biz her türlü teknolojik şarttan da, her türlü teknolojik imkandan da yararlanıyoruz. Özellikle mesela buranın hem elektrik direklerinin dikilmesi, daha sonra kameraların takılması, herhangi bir şekilde suistimal olmaması adına da biz her türlü takibi gerçekleştireceğiz. Bütün arkadaşlar zaten çok hassas bir şekilde sahada bunun çalışmasını yapıyor. Dolayısıyla biz de başkanlarımla birlikte bu sürecin takipçisi olacağız. O konuda da kimsenin kuşkusu olmasın. Ayrıca ekibimize çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bey, Fatih Bey onları gördüm. Hayvanseverlerimizden de alalım. Fatih Bey gelin. Görmediğim var. Arkadaşlar biraz gelin. Gel, Sayın gel, Başkanım, gel, şöyle gel, gel beraber keselim. Gel, gel, gel. Zehra, al bakalım, makas al bakalım. Evet. Biraz Hazır büyük mıyız? geldi sana. Şöyle, biraz aşağı çekiliyor. Evet. Sen benim adıma kesebilirsin. Hadi, hadi. Yalova'mıza hayırlı uğurlu olsun. Allah teşekkür ederim.